Konrad Stawiarski. Ogród Ewy. Poemat. Wstęp do poematu. Ogród Ewy pełen motyli i wód czystych. Najpiękniej rozkwita wiosną ogród Ewy, której istnienie jak rzeka dobra i czysta, przejrzysta jak samotność albo bycie między najdelikatniejszymi świata ustami tej pory. Najpiękniej na wiosnę rozkwita ogród Ewy. Światło przelewa się przez papier poematu. Dłonie ma wdzięczne, wdzięczy się do słońca, jakby otwartość sekretna mówiła miłością bez końca. Tuli się w jasnym aromacie do gwiazd, tak szczodrze obdarowanych przez światłość. Unika gwaru ulicznego i domostw. Ewy istnienie w tym sekretnym raju. Światło przelewa się przez papier poematu. Jedność i harmonia rozkwita w Ewy ogrodzie, tunele kwiatów jak kwietnia labirynty, w których się nie zgubię niczym centaur chciwy słońca i promieni kropel takich ożywczych. Nie będę tylko cieniem, Ewa zna zapachy. Nie będę tylko lustrem, Ewa zna odcienie życia wewnątrz sukni pięknej Europy. Kiedy patrzę w toń jedną i ku moim oczom ukazuje się miłość pod postacią motyla, nagle jestem pomiędzy wieloświatem barwnym, a raz znowu jestem w czerni mego życia. Ołowiane było niebo i kobalt i złocień. Ewa, jak swój ogród piękny, tak brzmieć zaczyna, a ja jako centaur cielesność widzę w labiryntach. Kiedy tak patrzę codziennie na ich wypracowane twarze, jestem ogarnięty Twoim niewinnym światłem, jakbym czynił ideogramy cielesne na wiersza tego karcie. Jedność i harmonia rozkwita w Ewy ogrodzie. Potulnie kładę się na świata tego łonie. Ogród widzę taneczny, a z nim wraz stulecie. Jestem szlachetny, pół krwi tylko mam z poety, druga połowa jest tylko dla Ewy. Tak chodzę w deszczu niczym dawny śpiewak, podążam za harmonią, co zrywa tamte twarze. Jestem ogarnięty ptaków śpiewem wiosny, jestem ogarnięty melodią moich pieśni. Potulnie kładę się na świata tego łonie. Dwie odrębne harmonie, tak krzyczą rozpędzone, dwie pobożne komnaty serca i światłości. Jestem ograniczony tylko w mojej codzienności. Cudowność się wypala jak święty ognik, w nim bowiem zawarte moje życie ważne. Tak jakbym mówił tylko o talizmanach pór roku, jakbym był uprzywilejowanym w świecie tego wieku. Dwie odrębne harmonie, tak krzyczą rozpędzone. A w tobie
jest zawarty platoński czy stoicki spokój i obyczaj. Bo będziesz już na zawsze. Narodzisz się od nowa. Choć moje tęsknoty ja Tobie potwierdzam, choć jestem żywym płomieniem, utul mnie do serca, choć światłość moja jest taka dzisiejsza. Świadomość się ukrywa wewnątrz Twego życia. Uwikłany niejako jestem w tła senne oblicza. A w Tobie jest zawarty platoński czy stoicki spokój i obyczaj. Część pierwsza. W wiośnie najpełniej rozkwita ogród czysty Ewy. Pod muzykę snów czystych jak strumienie. Musiałem się ukorzyć przed moją codziennością, przed czasem i światem. Bo byłem jakby na górze mojego życia i trwania. Byłem świadomy zatem podróży na ekranie świata. Musiałem się ukorzyć przed moją codziennością, przed czasu i świata. Pod muzykę snów czystych, jak strumienie. A w Tobie jest zawarty platoński czy stoicki spokój. Kiedy czeszesz włosy, mówisz do mnie spokojnie. Kiedy narzucasz płaszcz wdzięku, kiedy wpadasz na mgły życia mojego, kiedy zbyt uwikłany, nie wiem dlaczego. Jestem dla Ciebie sensem i życiem spokojnie płynącym. Jestem tylko szlachetny, a nie owad latający. A w Tobie jest zawarty platoński czy stoicki spokój. Czerpałem całymi garściami z księgi moich przodków. Byłem ni żywy, ni umarły we dnie i obrządku. Cierpiałem także wiele, moja droga słuszna i pusta. Wiek mój męski i klęski ja udźwignąłem na ramionach samotności. Tak idę dziś do Ciebie. A w Tobie jest zawarty platoński czy stoicki spokój? Czerpałem całymi garściami z księgi moich przodków. Zmierzam w otwartą senność. Ta zmienność mnie tłumaczy. Wirtuos mego cienia gra w otwarte karty. Chciałbym mówić, lecz nie mam nic do powiedzenia. Świat tylko w Ewy dłoniach nigdy się nie zmienia. Świat, ta poema dojrzała, musi istnieć naprawdę. Przeszklone teraz niebo musi lawirować. Grawitacja olśnienia znaczy więcej niż pogoda. Zmierzam w otwartą senność. Ta zmienność mnie tłumaczy. Część druga. Prastare wersety barwnego mego losu.
Byłem już zaledwie wiek temu sam ukrzyżowany. Patrzyłem w Twoje tonie, jakbym widział przyszłość. Mogłem trapezu błękit wyrzucić w zieloność dzienną. Mogłem ołtarze błękitu postawić w bólu. Mogłem nakłonić siebie do obcowania z mieczami czasu. Stronic musiałem wiele przewertować, żeby poszukać nie iluzji, lecz prawdy mojego przedświata. A był prawdziwy. Owszem, był zapobiegawczy. Pragnął uronić różę z rosy tak widzialnej, jakby ona sama nagle światłem się stała. Żywym, fioletowym, wewnątrz liści kwiatu, co niby dzieło. Dzieło ciała, co nie kona w miesiącu pokuty. Choćby nawet poezją śpiewać wszystkie dni i minuty, nie wypowiem radości ze smutku nad morzem tajemnic. Byłem już zaledwie wiek temu sam ukrzyżowany. Tymczasem Ewa może płynąć obrazem snu w oddali, na galeonach myśli ku spokojnym wodom. Nakłonić może ptaki na niezwykłą podróż, w miejsca uświęcenie przez i ku tradycji pokłoną. Stroni od samotności, widzi kwiaty poznania, tęskni za niezwykłością słów, dobrem jest tak wdzięcznym, jakby otwartość zaskarbiła sobie wiedzę o rzeczach prawdziwych, jak choćby macierze, o rzeczach i przedmiotach miłości do ogrodu. Choć on zapewne jest prywatnym miejscem, gdzie spotyka się radość, wieczność, czas i wybór świata, który czeka ukryty gdzieś w komediach, kiedy ze słów całun prawdy przywdziewa, wtedy jest niewinna, czysta oraz naga. Tymczasem Ewa może płynąć obrazem snu w oddali. Część trzecia. Obrządki codzienne wobec darów mowy, składane wczesną porą. Sonet. Mieliśmy nad głowami wysokie tarasy. Ogrody opadały w cichą przystań dziejów. Byliśmy jakby niewinni między trwogi kresem, a zapomnieniem dwuznacznym w teorii miesięcy. Byliśmy tak, jakby czasem swojej pogody. Byliśmy, jeżeli nie jesteś tylko boginią senności, jak ptaki, co szybują ponad dnieniem wielości tych wielkości i wykwintnych poezji tej doby. Ale testowaliśmy i wędrowaliśmy suchymi dolinami. Cicho, cichutko wszechświat podkreślał swoje racje. Niech będzie moje światło także Twoim światłem. Mówiłem do Ewy w barwach koli roztańczonej. Widziałem morza i gwiazdy w jej oczach szczęśliwych. Widziałem jej wielkie księstwo w sercu tak uczciwym. Część czwarta. Chociażbym wierzył, że skrzydłem dotkniesz mego serca.
Nadeszły więc uparte, szalone dni i odcienie. Mówią, żem jest szaleniec w tworzeniu mego dzieła. Twój ogród, teraz, Ewo, tak pięknie opromieniał. Zdumiewa mnie twa lekkość, blaski tak widzialne. Już nie wzywa pomocy wszechświat archiwidzialny. Jeszcze tędy przebiega ktoś z podróżnych ziemskich. W cieple mego serca człowiek pyta rozważnie, czy dojrzały twój ogród stał się doskonały? Choćbym wierzył, że skrzydłem dłoni uniesiesz raj dawny, cierpienie moje i ból mój słowem swym ugasisz. Wtedy zobaczyłbym z przymrużeniem powieki motyla. Jak nadeszły uparte, szalone dni i odcienie. Coś mnie ostrzega. Ja po granicy szedłem coraz bliżej. Do tych granic przyjaźni wspomniałem siebie lekko i wstałaś rano. W swój ogród piękny, zapatrzona w niego. Krople po kroplach pochłonęłaś jak archikwiaty. Błękity, biele. Ty tak na trudniejszych szlakach wskazywałaś mi drogę w głębi moich źrenic. Ogród twój jedyny oczami wyobraźni tylko zobaczyłem. Żar tej samej głębi piął się coraz niżej. Coś mnie ostrzega. Ja po granicy szedłem coraz bliżej. Granie było ostre, ja zraniłem dłonie. Ciepłem były płatki i mowa ptaków czystą. Świat, zaciskając usta, coraz mniej ważył, tyle co piórko na wietrze, wobec ciężaru, dowodu i masy. Mówiłaś, będę czuwać. Szeptałem, będę czekał zorzy. Jeszcze wtedy mówiłem o ludzkiej dobroci. Jeszcze sam wierzyłem, mając nadzieję, nadzieję na prawdę mowy. Granie było ostre, ja zraniłem dłonie. Część piąta. Ku wielkiej rzece piękna wchodziłem w spokoju. Czymże ja jestem? Człowiekiem, żywym darem dziś z brązu. Musiałem ująć wszystko w księgi moich wodospadów. I na trudniejszych zboczach mam oparcie w Tobie i ku światłu. Niewiele teraz myślę. Ja w rzece toksyn brodzę. Czymże ja jestem? Człowiekiem. Żywym darem dziś z brązu. Pospiesznie więc układam obraz w Twoim żywości ogrodzie. Niewiele wiem. Nadrabiam oczami wyobraźni. Oddycha praopór we mnie. Oddycha lato i wiosna. Już nie wezwę pomocy. Dal mego życia nie taka ogromna. Wyżyny ciszy i wzmaga się pejzaż ogrodu.
Rośnie coraz bardziej, niżli inni myślą. Ptak zawsze zdoła przestrzeń ukazać jak obecność. Jeśli już prawie oddycha we mnie, ma europejskość. I na najtrudniejszym szlaku życia proszę o Twe dłonie. W Twoich oczach dobrych zło w dobro zmienione. Pospiesznie więc układam obraz w Twoim żywości ogrodzie. Część szósta. Aż w dal sięgam, gdzie oddech spokojnej epoki. Te formy kwiatów piękne w Twoim ze snu ogrodzie. Z włókien jasności uszyłem pejzaż mojego ducha. Gobelin, w którym jawność na gości toń wzrusza. A przeszłość? Zgubiona dawno. Dawno w zapomnianym pyle. Niczym złota gorączka w moje życie powraca niebytem. Te formy kwiatów piękne w Twoim ze snu ogrodzie. Cząstkę swoją oddajesz na przechowanie w słowach z ciepłego wiatru. Tak bardzo zwartych, utartych jak odwaga. Jakbym miał złożyć przysięgę na wierność ołtarzom pragnienia, bo pragną z istotą ogrodów przyjaźni wejść w przyjaźń. Z dużą ilością tęsknoty piszę wierne sobie słowa, kiedy bym bądź był, kim zechcę, kim chcesz mnie widzieć. Krusząc karty książek opasłe w tłuszcze wiedzy, wtedy bym wiedzą z Twoim ogrodem się dzielił, wtedy bym wiedzą mógł obdzielić całe światy. Nad jego granice płynąłbym tak widzialnie. Nawet, że realnie sympatyzujący z obrazem siebie samego, co jest już poza prawdziwym znaczeniem milczenia, obawy, słów szczególnych w tym rodzaju, jakie spotyka się czasami na płatkach białych kwiatów. Cząstkę swoją oddajesz na przechowanie w słowach z ciepłego wiatru. Widziałbym widzialny wszystkie pory roku. Trwając na szlaku życia w samotności łatwej, bo niezwiązanej z istnień jawnym czasem, kiedy Ewa do snu ogród swój, ogród piękny układa, jakby był symfonią, arią, śpiewem stada ptaków. Więc milczenie ogrodu mówi tak barwami, że mogę powiedzieć milionami kolorów. Kiedy Ewa spojrzeniem rozpala błędny świecznik, rozświetla się wnętrze, płonąc czystym światłem dziejów. Nie pyta, skąd wziął się mój wrodzony praopór, bo byłem ja przed laty w cieniu mego życia. Bo rozumie ogród i rozumie także Ewa, że przygotowany jest świat na nadejście przymierza z ludzkości jawnym czasem, co nigdy się nie zmienia. Jest tożsamy z magią dziewiczych cnót natury. Wzruszeniem okazuje poczucie wdzięku. Zakryta zasłoną przestrzeni mówi: kochaj niebo. Widziałbym widzialny wszystkie pory roku.